Bonjour à tous. Բարև բոլորիդ։ Ça me fait plaisir de vous voir ce matin. Այո, ուրախ ենք ձեզ տեսնելու այսօր դու։ Ça me fait plaisir de revoir tous mes frères et sœurs. Ուրախ եմ տեսնելու իմ քույր եւ եղբայրները Et je prie vraiment pour que Dieu vous bénisse chacun d'entre vous եւ գաղութեմ որ Աստված ձեզ օրհնե et qu'il puisse toucher vos cœurs ce matin. եւ այսօր դու ձեր սիրտերը տպնա։ Aujourd'hui, il y a un sujet un sujet qui me tient à cœur et que j'aimerais vous partager. Այսօր նույն մոգա որ իմ սիրտից տվավ եւ գուզեմ ձեզ բաժնակցել։ Bien souvent, dans l'éducation chrétienne que l'on reçoit, Այո, մեր քրիստոնյա կյանքի մեջ եւ քրիստոնյա դասեր գարնենք on grandit avec cette conviction selon laquelle on est sauvé par la grâce et non par les actes. մենք կմեծանանք այդ վստահությունով որ բրգված ենք շնորհքով եւ ոչ թե մեր գործերով։ Dans les prédications, on nous dit que par nous-mêmes, nous sommes faibles Եվ պատկամներու մեջ մեզի գսեն որ մենք դգար ենք et que nous ne pouvons rien accomplir par nos propres forces. եւ մեր ուժերով ոչ մի բան չեն գնալ ունել։ Et en réalité, il n'y a que Dieu qui a le pouvoir de transformer nos cœurs. Եվ միայն դերը ուժ ունի եւ կարողություն ունի մեզ փոխել Et qu'il n'y a que lui qui a le pouvoir d'agir dans nos vies. եւ միայն ինքն է գրնա կորզել մեր կյանքերու մեջ։ Et bien entendu, c'est la vérité. Եվ ասիգա այո դժմարություն մնե Mais il y a un problème, c'est que cette manière de penser, bien qu'étant vraie, peut parfois nous pousser vers de mauvais travers. այո ասիգա շիդագե բայց մեզի քեշ ուղղությամբ գրնա դանիլ։ C'est que bien souvent, on peut être amené à tomber dans une espèce de passivité. Մենք գտանք շատ շուտ զուլության մեջ իննալ։ On se dit qu'on continue à vivre notre vie tranquillement, notre vie de tous les jours. Մեր ամեն օրվա կյանքը գաբրինք On se met en retrait et on laisse Dieu agir dans notre vie, faire ce qu'il a à faire. Եվ մենք կգարձենք որ դերը ամեն ինչ մեր դերը պիտի ունե։ Et c'est vrai qu'on peut avoir cette tendance à se dire, nous on fait rien et Dieu il fait tout. Կրնանք մտածել որ մենք ոչ մի բան չենք կներ եւ Աստված ամեն ինչ պիտի ունե։ Et là, je vais vous poser une question qui fâche. Եվ ցեզի բամը պիտի հարցումի պիտի դարձնեմ եւ գարելի է որ ներվիկ։ Voilà, nous qui avons grandi pour la plupart dans la foi chrétienne, souvent protestante, c'est quelque chose qu'on n'aime pas entendre. Այո շատերս հավատքի մեջ զնացենք եւ բամը որ չենք սիրել լսել։ Mais la question, c'est est-ce qu'il faut souffrir pour être chrétien? Արդյոք պետք է չարչարվենք որբեսի քրիստոնյա լինենք։ Est-ce que pour pouvoir avancer dans notre vie spirituelle, parfois, il ne faut pas se faire violence? Մեր հոգեվոր կյանքի մեջ առաջանալու համար պետք է մեր բաժինը ունենք թե չէ։ Et c'est ce dont j'aimerais discuter avec vous ce matin. Եվ ասիգա պետք է միասին պետք է սերդենք։ Pour commencer, je vais vous lire un premier passage. C'est le livre d'Ésaïe, chapitre 58. Ouais. Եսայա մարգարեն պիտի գարտանք 58 13 եւ 14 համարը։ Et je vais vous lire les versets de 13 à 14. 13 եւ 14 համարները։ Donc ceux qui ont la Bible avec eux, je vous invite à suivre. Ésaïe 58, versets 13 et 14. Եսայա 58 13 14 Je vais vous lire le passage. Ֆրանսերեն պիտի գարտանք։ Si tu renonces à travailler le jour du Shabbat ou à traiter une bonne affaire le jour qui m'est consacré, dit le Seigneur, si tu parles du Shabbat comme un jour de joie consacré à mon service et qu'il convient d'honorer, si tu le respectes effectivement en renonçant à travailler, à saisir une bonne affaire et à marchander longuement, alors je deviendrai la source de ta joie. Moi, le Seigneur, je t'emmènerai en triomphe sur les plus hauts sommets et je te ferai profiter du pays que Jacob, ton ancêtre, a reçu en propriété. Voilà ce que promet le Seigneur. Il y a une chose que peut nous enseigner ce passage, Այս համարները մեզի տաս կրնանալալ c'est que assez souvent on est préoccupé par nos propres besoins ou nos propres désirs.
Մենք միայն մեր պետքերով, մեր ուզած բաներով գսպարվենք մեր կյանքերու մեջ։ Et souvent, ces besoins ou ces désirs, on les met en priorité dans notre vie. Եվ այս պետքերը, մեր ուզած բաները գետրոն առաջին դեղը գտնենք։ Et c'est vrai que souvent, dans nos journées, on a des programmes bien chargés. Եվ օրվա մեջ ասենք շատ բաներ ունենք ունելու, ծրագրերը ծանր են։ On se dit, à telle heure, je vais faire ci, à telle autre heure, je vais faire ça. Այս ժամուն պետք է ասնեմ։ Sauf que parfois, on oublie un peu de mettre Dieu dans ce programme-là. Եվ ճշմարտաբար այս ծրագրի մեջ գմորնանք Աստված տնել։ Et du coup, ben, dans notre planning, ben, on n'a plus trop le temps pour prier, on n'a plus trop le temps pour lire la parole de Dieu. Եվ օրվա մեջ ժամանակ չենք ունենալ աղոթելու, սուրբ գիր կարդալու։ Et parfois, dans le peu de temps que nous prions, on dit dans nos prières, Seigneur, je te cherche, Seigneur, je veux voir ta face. Եվ աղոթներու մեջ միշտ կսենք Աստված քու երեսդ գպնրեմ, քեզի գպնրեմ, քու երեսդ գուզեմ տեսնալ։ Le seul problème, c'est que ça ne se traduit jamais dans nos actions ou dans notre vie. Ասիգա կորզնական չլար մեր կյանքերու մեջ։ C'est un peu comme cet ami qu'on voit une fois tous les 1000 ans et qu'on se dit à chaque fois, ah, ce serait bien qu'on se voit un de ces quatre. Ասիգա գնումանի ինգերմը, որ շատ չենք ջեսներ եւ միշտ կսենք, պետք է ժամանակ միասին ժամանակ առնենք խոսելու։ Sauf qu'en réalité, dès que cette conversation sera finie, on ne fera aucun effort et on ne le reverra pas avant longtemps. Ասիգա միան խոսք ունե եւ իրականության մեջ չլար։ Et le seul problème, c'est que ben, des fois, on fait un peu ça avec Dieu. Եվ ասիգա ճշմարտաբար Աստուծո հետ գնենք։ Et le problème, c'est que si on ne prend pas du temps pour rechercher Dieu, Բայց եթե ժամանակ չենք անել Աստված փնտրելու, de une, on ne peut pas prétendre chercher la face de Dieu alors qu'en fait, on ne la cherche pas. իր երեսը չենք փնտրել իրականության մեջ։ Et de deux, ben, si on ne fait pas d'effort pour chercher Dieu régulièrement, on ne peut pas s'attendre à le rencontrer. Եվ եթե չենք դեր Աստված երեսը փնտրել, չենք գնալ իրեն հանդիպիլ։ On ne peut pas s'attendre à être visité réellement par lui. Աստված մեզի չգնա տպնալ իրականության մեջ։ Pour revenir sur le verset 13 du chapitre 58, il y a une autre version que j'aime bien, qui est différente de celle que je vous ai lue. Ուրեմն ուրիշ 13 ուրիշ ծև մգա գրնան գարտալ։ C'est de mémoire, c'est dans la version Louis II. Je vais vous lire le passage. Si tu retiens ton pied pendant le Shabbat pour ne pas faire ta volonté en mon saint jour, si tu fais du Shabbat tes délices pour sanctifier l'Éternel en le glorifiant, et si tu l'honores en ne suivant point tes voies, en ne te livrant pas à tes penchants et à de vains discours. Այս համարի մեջ շեշտը տրված է, եթե այն օրը քու գամքը այս սուրբ օրի մեջ քու գամքը չես փնտրել։ Et là, ce passage est vraiment intéressant parce qu'il parle vraiment de chercher sa volonté on va dire en contraste avec celle de Dieu. Եվ այսօր մեջ գտեսնենք, որ Աստուծո գամքը պետք է փնտրենք, ոչ թե մեր գամքը։ Ou parle encore de se livrer à ses penchants. Եվ մեր ցևով մեր ճանապարհը պետք է չփնտրենք։ Et pour vous resituer dans le contexte, je pense que vous savez tous plus ou moins ce que c'est le Shabbat. Եվ գազան որ հրյական շաբաթը գիտեք ինչ է։ Chez les Juifs, c'est une journée qui est consacrée pour le Seigneur. Հրյաներու համար օրմուն է, որ միայն Աստուծո մասին պետք է մտածենք։ Et, Աստուծո համար է։ et la particularité, c'est que c'est une journée où on ne travaille pas. Եվ այն օրը հրյաները չեն աշխատիր։ Donc dans le passage que vous avez lu dans ma Bible, on voit clairement qu'il est question de ne pas travailler pendant le Shabbat, Ինչ որ գացացինք, այս շաբաթ օրը պետք է աշխատանք չլա։ de ne pas chercher à faire des affaires. Եվ բիզնես կորս պետք է չունենք այն օրը։ Mais dans la version Louis II, ce que j'aime bien, c'est que ça va encore plus loin. Բայց ինչ որ գացացինք ավելի հերու գերտա, C'est que c'est pas seulement ne pas travailler, mais aussi surtout ne pas chercher sa propre volonté. միայն աշխատիլ չէ, բայց իր մեր գամքը չփնտրել այն օրը։ Et en fait, c'est ça le Shabbat. C'est un moment où on met toutes ses habitudes, tous ses désirs, tous ses besoins de côté et on se concentre sur Dieu.
Այն օրը մեր բոլոր բետքերը, բոլոր ուզածպաները մեկ կողմ գտնենք եւ բոլոր շեշտը գտրենք Աստծո վրա։ Et c'est vraiment un moment qui est dédié à Dieu. Et c'est le moment idéal pour pouvoir rechercher la volonté de Dieu dans notre vie. Եվ այն օրը պետք է միայն Աստծո գամքը փնտրենք մեր կյանքերուն համար։ Alors bien entendu, nous ne sommes pas obligés de suivre le Shabbat à la manière des Juifs. Այո, մենք այսօր ստիպված չենք, որ հրյաներու բես շաբաթ ապրենք, Voilà. Mais rien ne nous empêche dans notre vie, même tous les jours, de temps en temps, de consacrer un moment pour le Seigneur. բայց շիկա էսել չէ, որ օրվա մեջ պետք է ժամանակ, հadouk ժամանակ չցնենք Աստծո փնտրելու համար։ De consacrer un moment où on met de côté nos activités habituelles. Ժամանակը, որ ամեն օրվա մեր կորձերը մեկ կողմ գտնենք, Et ce moment-là, on le consacre entièrement à Dieu. եւ այս ժամանակը միայն Աստծո համար գաբրինք գնենք։ C'est un moment où on recherche la volonté de Dieu, que ce soit en priant, en lisant la Bible, en chantant des louanges. Աստծո գամքը կփնտրենք աղոթքով, պարապանությունով եւ սուրբ գիրք գարտալով։ C'est vraiment un moment où on demande à Dieu qu'il nous fasse connaître sa volonté. Եվ միայն Աստծո բաբը կխնդրենք, որբեսի իր գամքը մեզի հայտնե։ Mais il y a un petit couac. Բայց խնդիրը գաոս, Je ne vous ai pas donné le contexte du chapitre dans lequel, que je vous ai lu. չգարտացինք, չդեսանք այս կոնտեքստը ինչ է, որ գարտացինք։ Et en fait, si on lit le chapitre dans son intégralité, on voit que le peuple d'Israël cherche la volonté de Dieu. Եվ եթե քիչ մարած կգարտանք, կդեսնենք, որ Իսրայելի ժողովուրդը կփնտրե Աստծո գամքը։ On voit dans le passage que le peuple d'Israël jeûne, prie, suit le Shabbat. Ռաբան Իսրայելի ժողովուրդը ձոմաբաություն կփռնե, Աստծո երեսը կփնտրե։ Et pourtant, malgré tous les efforts que ce peuple fait pour pour rechercher Dieu, Dieu ne leur prête pas attention. Ժողովուրդը իր չանքը գնե, ամեն ինչ գնե, բայց Աստված ուշացիր չէ իրենց աղոթքի։ Dieu ne répond pas à leurs prières et il ne cherche même pas à les écouter. Աստված իր մդիկչեն չներ եւ իր աղոթները պատասխան չդար։ Et pour comprendre cette raison-là, je voudrais vous lire les versets 3 à 5. Ուրեմն պետք է գարտանք նորեն Եսայի նոր քիրքը 3 եւ 5 հերորդ համարները։ Toujours Ésaïe 58, mais cette Oui. fois les versets 3 à 5. Այո, նույն է Եսայի 58 3 եւ 5։ Je vais vous le lire. Mais ils me disent, à quoi bon pratiquer le jeûne si tu ne nous vois pas? À quoi bon nous priver si tu ne le remarques pas? Alors je réponds, constatez-le vous-même. Jeûner ne vous empêche pas de saisir une bonne affaire, de malmener vos employés, ni de vous quereller ou de donner des coups de poing. Quand vous jeûnez ainsi, votre prière ne m'atteint pas. Est-ce en cela que consiste le jeûne tel que je l'aime, le jour où l'on se prive, courber la tête comme un roseau, revêtir l'habit de deuil, se coucher dans la poussière? Est-ce vraiment pour cela que vous devez proclamer un jeûne, un jour qui me sera agréable? Alors, ce passage m'a particulièrement touché. Ասեցի ինձ տբավ, Non pas que je me batte avec les gens dans mon entourage, ես գրիվ չեմ ուներ, mais disons qu'il y a un sens à ce passage qui est un peu plus profond que celui qu'on a en surface. բայց ավելի խորունկ իմաստ մգա այս համարներու մեջ։ En fait, malgré tous les efforts que les Juifs faisaient pour rechercher Dieu, ils étaient sur une mauvaise voie. Այո, հրյաները բոլոր չանքերը գնային Աստծո փնտրելու համար, բայց սխալ ուղղությամբ էին։ Ils passaient du temps à jeûner et à prier, mais leur cœur n'était pas investi dedans. Այո, գաղութեին, ձոմ գբային, բայց բոլոր սրդով չէին։ Malgré cette volonté de jeûner et prier, ce peuple-là recherchait toujours leur propre volonté. Միշտ այս ժողովուրդը իր գամքը կփնտրեր։ Ils cherchaient toujours à satisfaire leurs désirs, ce qui était au fond de leur cœur.
Միշտ իր ուզածները գուզեին, որ լա իրենց գամքը գնային։ Malheureusement, comme leur cœur était mauvais, du coup leur désir aussi était mauvais. Ուրեմն իր սիրտը քեշեր եւ իրենց գամքը քեշեր։ Et c'est ce qui les poussait à mal se comporter les uns avec les autres. Ուրեմն քեշ վարմունքը քեշեր։ Et c'est justement la raison pour laquelle Dieu ne prêtait pas attention à leurs prières, à leurs jeûnes. Անորամար Աստված մդիկ չեղներ եւ ուշացիր չէր անոնց աղոթքներուն։ Et je me dis que nous-mêmes, enfin, on n'est pas forcément comme le peuple d'Israël. Գնացել որ մենք հրեական ժողովի պես չենք, On n'est pas forcément des personnes remplies de vices et de malhonnêteté. ասենք ձուր մուր քեշ բաներով լեցված ժողովուրդ չենք, գնանք ասել, En tout cas, j'espère. գուսամ։ Mais il y a une leçon qu'on peut tirer de ce passage-là. Բայց տասը գնանք առնել այս համարներեն, C'est que parfois, lorsqu'on prend cette résolution de rechercher la présence de Dieu, notre cœur n'y est pas forcément. երբ մենք Աստծո ներկայությունը կփնտրենք, գուզենք որ Աստված մեզ դիպնա, բայց մեր սիրտը լման չէ, մեր լման սրտով չէ։ Au début, quand on commence à prendre cette résolution, on est rempli de zèle, on se dit oui, je vais prier, je vais lire la Bible, je vais chanter des louanges, je vais passer du temps dans la présence de Dieu. Այո, ուժով գսկսենք, գուզենք Աստծո ժամանակ դալ, գուզենք սուբկիր գարտալ, աղոթել, պարապանել։ Et vraiment, au début, on est rempli d'un certain zèle, on a envie de changer les choses. Եվ սկիզբերը գուզենք որ ամեն ինչ փոխվի, գուզենք Աստծո հաջելի լալ, Le seul problème, c'est que plus le temps avance et plus on finit par se décourager. բայց ժամանակով գծուլանանք եւ հուսափվենք։ Parfois, on finit par ne plus le faire, on arrête de passer du temps dans la prière, on arrête de lire la Bible. Երբեմն գծկենք աղոթել, սուբկիր գարտալ, Et parfois, on continue, mais on a cette sensation au fond de nous de le faire par obligation. երբեմն գնենք, բայց ստիպված ծևով գնենք։ On a notre petit programme tout fait dans la journée, on sait exactement ce qu'on va faire. Օրվա մեջ գիտենք երբ ինչ պիտի ունենք, երբ պիտի ունենք, Et puis, quelque part, un moment entre 18h30 et 19h, on se cale un moment pour lire la Bible et pour prier. եւ մեկ ժամ գտնենք օրվա մեջ, որ այն ադեն սուրբիր պիտի գարտամ, պիտի աղոթեմ, Et puis après ça, soit on fait la cuisine, soit on fait le ménage ou autre chose. եւ ուրիշ բաներով գսպարվենք հետո։ Et en fait, ça devient un peu comme si ce moment de la prière, de la lecture de la Bible, c'est un peu comme si on faisait nos devoirs. Բայց գա գերմանի որ այս մեկ ժամ գտնենք, իբր 10 գնենք դբրոցի մեջ։ Voilà, on se réserve un moment pour prier, tout ça. Et puis dès que c'est fini, on passe à autre chose. Այս ժամանակ մեկ ժամ գտնենք եւ հետո ուրիշ բանով գսպարվենք։ Et vous savez, c'est quoi le pire? Ավելի քեշ բանը ինչ է։ C'est que parfois, pendant qu'on prie, pendant qu'on lit la Bible, on pense à ce qu'on va faire après. Երբ սուբկի կգարտանք եւ գաղոթենք, նույն ադեն ուրիշ բաներով մեր գլուխը լեցված է։ Et malheureusement, cette démarche est complètement contre-productive. Եվ ասպես վարմունքը բդրապեր չէ։ Et c'est un peu à l'image du peuple juif qui passait du temps dans le jeûne et la prière, mais dans leur esprit, ils cherchaient, ils avaient encore en tête les désirs de leur cœur. Հրեական ժողովուրդը գաղոթեր զոմաբաություն գներ, բայց իրեն մտքի մեջ իրենց գամքը գպնդրեին։ Et bon, c'est facile de jeter la première pierre, mais en soi, c'est pas facile. Այո, տադել թյուրին է իրենց, բայց ըսենք որ թյուրին բամը չէ։ Je veux dire, on est des êtres humains faits de chair, on a nos propres désirs. Այո, մենք մարդ ենք եւ մեր ուզած բաները շատ բաներ ունենք։ Et en soi, c'est pas forcément des désirs mauvais. On peut avoir des désirs qui sont bons pour nous. Այսինքն միայն քեշ բաներ չէ որ գուզենք։ Mais le problème, c'est que ces propres désirs-là, ils peuvent prendre le dessus sur le côté spirituel dans notre vie. Բաները գրնա ավելի դեր առնել քան թե հոգեվոր բաները։ Et quand on s'en rend compte, on essaye de toutes nos forces de nous couper de nos propres désirs pour rechercher Dieu. Երբեմն դա
poror ve ujerov guzenk asuzo yere săpândrel. Et le plus difficile, c'est vraiment de lutter contre notre propre volonté. Ajo găbaikaring mer gam kitem. Le problème, c'est que comme nous sommes faits de chair, le plus souvent, c'est la chair qui finit par l'emporter sur nous. Բայց մեր մարմինի ցանկությունները գհաղթեն. Et il y a un autre chapitre dans la Bible que j'ai lu et qui m'a assez touché. C'est le psaume 119. Samos 119 բիդիչի գարտանք. Alors, ne vous inquiétez pas, je ne vais pas le lire devant vous aujourd'hui. Շատ երկար է բիդիչի գարտանք. Pour ceux qui l'ont déjà lu, il est assez long et ça demande du temps. Alors երկար է. Mais en lisant ce chapitre, je me suis rendu compte qu'il y avait quelque chose qui n'arrêtait pas de revenir dans les paroles du psalmiste. Բայց ոստեղ պամգա որ միշտ գուկա Samos քրողին պերանին մեջ. C'est que le psalmiste, sans cesse, recherchait la parole de Dieu. Sans cesse, il disait qu'il recherchait les commandements de Dieu. Միշտ Աստուծո օրենքները գպնդրե, Աստուծո գամքը գպնդրե. Et même, il disait qu'il prenait du plaisir à rechercher les commandements de Dieu. Եվ ասոր մեջ հաջուկ գարներ Աստուծո օրենքները փնդրել. Il prenait du plaisir à observer la loi. Եվ օրենքը գդարել հաջուկ էր իրեն համար. Et ça m'a de nouveau rappelé le passage qu'on vient de lire, Ésaïe 58, où Dieu demande à son peuple de faire du Shabbat ses délices. Եվ Աստված գուզե որ այս շաբաթը գդարել մեզի հաջուկ լա, սիրենք շաբաթը գդարել. Et en fait, c'est là que je me suis posé la question, comment est-ce qu'on peut faire du Shabbat ses délices? Ուրեմն ինչպես շաբաթի մեջ հաջուկ առնել. Comment est-ce qu'on peut mettre toute sa volonté à rechercher Dieu? Ինչպես տնել մեր բոլոր ուժը Աստուծո գամքը փնդրել. Et en fait, c'est ça la question que je me suis posée. Souvent, on recherche Dieu par obligation et on perd ce désir de le rechercher pleinement. Շատ անգամ Աստուծո փնդրել մեզի օրեն գտարնա ստիպված բամը գտանա եւ անոր մեջ հաջուկ չենք առներ. Et en fait, pour ça, je vais vous lire un passage de la Bible. Encore un autre, c'est le livre, enfin l'épître de Paul aux Hébreux. Պետք է գարտանք Էբրայեցից մեջ, le chapitre 11. Էբրայեցից 11. Donc pour ceux qui le connaissent, c'est le fameux passage sur les héros de la foi. Հավատքի հերոսներու մասին է. Et il y a un passage en particulier qui a résonné dans ma tête. Եվ համար մգա որ շատ գսիրեմ. C'est le verset 6. 6-րդ համարը. Donc je vais vous lire Hébreux chapitre 11 verset 6. Ուրեմն Էբրայեցից 11 6. Or, personne ne peut plaire à Dieu sans la foi. En effet, celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe et qu'il récompense ceux qui le cherchent. Et en fait, toute la clé, toute la résolution du problème réside dans ce passage. Այս խնդիրի լուծումը այս համարի մեջ կրնանք դեսնել. Parce que le plus souvent, lorsqu'on passe du temps dans la présence de Dieu, Երբ ժամանակ գտնենք Աստուծո ներկայության մեջ, on va dire qu'on se rassure en disant que ça nous aide à nous rapprocher de Dieu. գսենք մենք մեզի ասիգա գոկնե որ Աստուծո ավելի շատ մոդենամ. C'est un peu comme si on prenait un moment pour recharger nos batteries. Գնանք ասիգա գնմանի եթե բատրի գարնենք որովհետեւ մեր հերախոսը շարժի տնենք. Et en soi, c'est une bonne chose de passer du temps pour nous ressourcer dans la présence de Dieu. Եվ ասիգա լավ բան է Աստուծո հետ ժամանակ գարնել որովհետեւ նորոգվենք. Et c'est une bonne chose, mais le problème, c'est que il y a une raison pour laquelle on peut finir par se lasser. Բայց բամգա որ գնանք շատ շուտ հուսապվիլ. Et en fait, la raison, c'est que souvent, lorsqu'on passe du temps dans la prière, qu'on passe du temps dans la lecture de la Bible, le problème, il est dans notre approche, dans notre manière de penser.
Երբ ժամանակ գարնենք Աստուծո փնդրել աղոթքի մեջ շուտ կիրկարտալով, պամը գա որ մեզի գխանկարե։ Le problème, c'est qu'on lit, on prie sans forcément s'attendre à recevoir quelque chose de la part de Dieu. Գգարտան գաղոթենք, բայց չենք սպասել որբեսի ստանանք պամը դիրոճմե։ Et le problème, c'est que, en fait, du coup, on perçoit cet acte de prier, de lire la Bible, comme un effort à fournir de notre part. Ուրեմն ասիգա գտարնա մեզի ստիպված պամը աղոթել սուրբ կիրկարտալ։ Et à force, on finit par s'épuiser. Եվ գուսավին գոկնինք։ Et c'est vrai que c'est bien de passer du temps avec Dieu, de chercher à se ressourcer. Այո, լավ պամոնե Աստուծո ներգաղությանը փնդրել, իր ներգաղության մեջ նորոգվել, Mais il y a plus que ça. ասկե ավելի պամը գա։ Il y a plus que Dieu peut faire plus que simplement nous ressourcer lorsque nous passons du temps dans sa présence. Աստված ավելի շատ գրնանել միայն մեզի նորոգել։ Et on doit s'attendre à plus que simplement recharger nos batteries. Եվ պետք է ավելի շատ բաներ պետք է սպասենք դիրոճմե։ Si la Bible dit que Dieu récompense ceux qui le cherchent, Եթե Սուրբ Գիրքը մեզ գսե որ Աստված գվարսադրե անոնց որ իրենց կփնդրեն, alors on doit nous-mêmes chercher dans notre vie à mettre cette vérité à l'épreuve. այս դժվարությունը պետք է մեր ցանկերու մեջ իսկապես ապրենք։ On doit chercher nous-mêmes à faire l'expérience de cette vérité, de cette parole-là. Այս խոսքը, այս իրականությունը պետք է մեր ցանկերու մեջ ապրենք։ Lorsqu'on passe du temps dans la présence de Dieu, Երբ մենք Աստուծո ներգաղության մեջ ժամանակ գարնենք, on doit chercher Dieu avec à l'esprit l'idée selon laquelle il nous récompensera. պետք է այդ միտքով պետք է փնդրենք իրեն, որ ինքը գվարսածե, եթե մենք իրեն կփնդրենք։ Et c'est vrai, Dieu a à cœur de nous prouver qu'il est bien vivant. Եվ Աստված մեզի գուզե միշտ պաստդալ, որ ինքը գենտանի է, Dieu veut nous montrer qu'il est présent dans notre vie. որբեսի ինքը ներկա է մեր ցանկերու մեջ։ Et Dieu peut nous toucher de différentes manières, Եվ Աստված գրնա մեզի տպնալ դարբեր սևերով, que ce soit au travers de la Bible, au travers d'un passage biblique. Սուրբ Գիրքի միջոցով, Ça peut être au travers d'une prédication. բատկամի միջոցով, Ça peut être au travers de la parole ou de l'action d'un frère ou d'une sœur. խոսքի միջոցով կամ քուր եղբայր միջոցով, Ou même Dieu peut directement nous inspirer, parler dans notre cœur. եւ Parler. Pardon. Pardon, vas-y. Եվ գնալար որ Աստված ուղիղ ցևով մեզ խոսի, մեր սիրտերու մեջ։ Dieu peut directement mettre sa parole dans notre esprit. Եվ Աստված իր խոսքը մեր միտքի մեջ ուղիղ ցևով գնահատնել։ Et c'est pour ça que lorsqu'on passe du temps dans la lecture de la Bible, dans la prière, Անորոշ երբ մենք Սուրբ Գիրքի մեջ ժամանակ գարնենք, աղոթքի մեջ ժամանակ գարնենք, il y a un objectif qu'on doit se mettre en tête. պետք է պամտնենք մեր մտքերու մեջ։ On doit se dire, je dois continuer à lire, je dois continuer à prier jusqu'à ce que Dieu me récompense. Ես պետք է շարունակեմ գարտալ, աղոթել, մինչև որ Աստված ինձ վարսադրե։ Tant que Dieu ne m'aura pas donné ma récompense, je vais persévérer. Մինչև որ Աստված ինձ չվարսադրեր, ես պետք է շարունակեմ։ Voilà. Faut se dire, je vais pas m'arrêter jusqu'à ce qu'il m'ait donné ce dont j'ai besoin. Մինչև որ իմ պետքերս չդա, պետք է ես ունեմ, Et շարունակեմ։ il faut pas hésiter à vouloir recevoir de la part de Dieu. C'est ce qu'il nous a promis et c'est ce qu'il veut pour nous. Եվ ասիկա խոստում ունի Աստուծո գողմեն անորամար պետք է գասկած ունենանք։ Et pour conclure, j'aimerais vous rappeler que rechercher Dieu, ça va au-delà de simplement s'imposer des contraintes. Եվ վերջացնելով համար գուզեմ ասել, որ Աստուծո գամքը փնդրել իստփողական բան չէ։ Quand je demandais si il fallait souffrir ou se faire violence pour être chrétien, c'était un peu pour attirer votre attention. Եվ հաստվի որ պետք է չարչարվենք Աստուծո հաջելի լալու համար, ասիկա ասիկա քիչ քիչ մտնալու համար էր։ Et dans un sens, c'est pas complètement faux. C'est vrai que il faut aller un peu à l'encontre de notre propre nature. C'est une manière, on va dire, de se faire violence. Եվ
Ջիշտ է որ մեր գամքերը, մեր պետքերը պետք է գող մտնենք, որբեսի Աստծո գտնենք։ Sauf que ce n'est pas, on va dire, à la violence que nous nous faisons, aux contraintes que l'on s'impose, que Dieu regarde. Բայց Աստված չի նայիր որ մեր դեմ գրիվ գնենք կամ շատ ճանկեր գնենք։ Dieu, lui, ce qu'il regarde, c'est ce qu'il y a dans notre cœur. Աստված գտեսթե մեր սիրտի փապակը։ Donc, on peut s'imposer les contraintes les plus difficiles qui soient. Si notre cœur n'y est pas, alors Dieu ne répondra pas forcément à nos prières. Անորամաշ մենք շատ ճանկեր գնանք գնել, շատ բաներ գնանք գնել, բայց եթե բոլոր սրտով չէ, Աստված մեզի չպատասխաներ։ Et oui, c'est ça comme Dieu nous demande de le chercher en esprit et en vérité. Անորամաշ Աստված գսե որ հոգիով եւ ճշմարտությունով պետք է փնտրենք իրեն։ Il faut chercher Dieu avec un cœur sincère et avec la foi, Անգերտ սիրտով եւ հավատքով պետք է փնտրենք իրեն։ avec cette espérance selon laquelle si on continue à chercher Dieu, alors il se laissera trouver par nous. Այն հուսով որ Աստված պիտի գտնվի, եթե մենք իրեն բոլոր սրտով Et կփնտրենք։ que Dieu nous touchera d'une manière ou d'une autre. Եվ այն խոստումը սա է որ Աստված մեզի պիտի տնա ցևով կամ ուրիշ ցևով։ Et pour finir la conclusion, il y a une dernière chose que j'aimerais dire. Վերջացնելու համար վերջին բանը գուզեմ ասել, C'est que même lorsque nous ne cherchons pas Dieu comme il faut, նույնիսկ եթե մենք չփնտրենք Աստված ինչ որ պետք է, ցևով որ պետք է, même lorsque nous faisons des efforts mais que notre cœur n'y est pas, եւ չանքեր գնանք, բայց մեր սրտի հոն չէ, Dieu, dans sa miséricorde, peut choisir de quand même nous parler. Աստված իր ողորմության մեջ գրնա նորեն մեզի հետ խոսիլ։ Et lorsque Dieu nous parle, il nous fait comprendre que nous ne sommes pas sur la bonne voie. Բայց Աստված մեզի այն վստահությունը գուտա որ մենք լավ ջամփու մեջ չենք։ Même lorsque nous sommes dans l'erreur, Dieu peut nous parler pour nous redresser. Նույնիսկ մենք սխալ ջամփու մեջ ենք, Աստված գրնա մեր սիրտերուն խոսիլ։ Et Dieu, par compassion envers nous, nous montre la bonne démarche à suivre. Այո, Աստված ողորմած է եւ մեզի ցույց կուտա լավ ճանապարհը։ Prions. Աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce pour ce message. Այո, դեր քեզի բարկուդամ այս բատկամին համար։ Merci Seigneur, car lorsque nous avons cette volonté de te chercher, tu te laisses trouver par nous. Այո, եւ մենք այն պապակը գամքը ունենք, որովհետեւ քեզ գտնենք, դու գցիկես որ գտնենք քեզ։ Tu nous montres lorsque nous sommes sur une mauvaise voie. Եվ մեզի ցույց կտաս որ սխալ ճանապարհի մեջ ենք։ Et tu nous montres quel est le chemin à emprunter. Եվ մեզի ցույց կտաս որ ճանապարհու մեջ մտնենք։ Seigneur, nous avons soif de ta présence Այո, մենք ծարավենք ու ներգաղությամբ et nous voulons vraiment recevoir ta présence dans notre vie. եւ մենք ուզենք ստանալ քու ներգաղությամբ մեր կյանքերու մեջ։ Je te prie Seigneur que tu puisses nous toucher. Եվ գաղութեմ որ մեզ թփնաս։ Merci Seigneur, car tu nous touches déjà avec ta parole, Seigneur. Եվ բարկուդամ քեզի որբեսի արդեն գտնաս քու խոսքի միջոցով։ Et nous voulons dire ce matin que nous voulons encore plus. Բայց այս ադու գսենք որ ավելի գուզենք։ Nous voulons plus de ta présence dans notre vie. Քու ներգաղություն ավելի գուզենք։ Nous voulons que tu nous parles davantage, Seigneur. Գուզենք որ մեզի ավելի խոսիս։ Et nous voulons aller encore plus loin, Seigneur, avec toi. Եվ քեզ հետ ավելի հերու գուզենք երթալ։ Je te prie, Seigneur, que tu puisses fortifier notre foi Գաղութեմ որբեսի զորանաս մեր հավատքը, pour que nous continuions à persévérer dans la prière որբեսի աղոթքի մեջ հարաճանանք et pour que nous ne nous découragions pas եւ չհուսափինք։ et que nous ne nous détournions pas de ta parole, Seigneur. Եվ քու խոսքիդ ուրիշ ճամփա չերտանք։ Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Իսուսի անունով գաղութեմ քեզ։ Amen. Ամեն։